Уӕ изӕр хорз. Йӕ рӕстӕгыл ныхас кӕнӕм ӕмӕ ӕвдисӕм фӕстаг бонты нӕм ӕрдзурыны аккаг цы фӕкаст, уыцы цаутыл. Мӕ уал нӕ цыбыр афӕлгӕст дунейы ӕмӕ бӕстӕйы хабӕрттыл райдайдзыстӕм Уӕрӕсейы. Камчаткӕйы сейсмологты райсомы 6 сахаты ӕмӕ фӕндзай минутӕй фӕстӕмӕ сбӕрӕг кодтой дӕс зӕххӕнкъуыстӕй фылдӕр. Сӕ тых уыд ӕхсӕзы ӕнӕхъӕн авд дӕсӕм хайы балы онг. Хъыгдард баййафджыты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ нӕ уыд. Кӕд ӕмӕ зӕххы кой скодтам, уыд историимӕ баст хъуыддаг. Бердзинаг ахуыргонд Эратосфенд банымадта зӕххы къорийы радиус. Уый уыд нӕ дуджы агъоммӕ 276 азы. Астроном, математик ӕмӕ географ уыцы хъуыддаг сбӕрӕг кодта сӕрдыгон хурхӕтӕны рӕстӕг. Йӕ барӕн кусӕнгӕрзты та уыдысты даргъ судзин ӕмӕ къус. Эксперименты бӕлвырддзинӕдтыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ радиус банымадта хур арвыл цал градусы фӕкъул, уымӕ гӕсгӕ. Куыд ӕй нымадта Хуыцау йӕ зонӕг, фӕлӕ уӕды заман йӕ иртӕстытӕм гӕсгӕ зӕххы къорийы радиус уыд 6287 километры. Нырыккон ахуыргӕндты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та нӕ планетӕйы радиус у 6371 километры. Диссаг, судзин, къус ӕмӕ математикон зонындзинӕдты фӕрцы цас хӕстӕг рауад бердзенаг ахуыргонды нымад уый, ӕмӕ куыд хӕстӕг уыд нырыккон бӕрӕггӕнӕнтӕм. Уый та ма иу хатт ӕвдисӕн у адӕймаджы генийӕн. Математикӕйӕ хорз зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц нӕ республикӕйы скъоладзауты дӕр. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ цӕуынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Хистӕркъласонтӕ математикӕ ныффыстой стӕм июны. Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕдӕгай баллтӕ райстой ӕхсӕз ирыстойнаг скъоладзауы. Ахӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕм нӕ уыд фӕстаг дыууын азы дӕргъы. Нырма нӕ фӕлварӕнтӕ кӕмӕн нӕма фесты, уыдонӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕ ӕнтыстджынӕй ма къуылымпыйӕ радтой. Ацы заман ӕнцон нӕ вӕййы куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ ныййарджытӕн дӕр. Фӕлӕ сӕйраджыдӕр у, цӕмӕй скъоладзауты психикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъыгдард ма баййафой. Ныр рахизӕм сӕрмагондӕй нӕ программӕмӕ. Йӕ рӕстӕг ӕрцыд ныхасаккаг нӕм цы фӕкаст, ууыл ӕрдзурынӕн. Нациты хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕг национ ахастдзинӕдты тыххӕй ӕппӕрццӕг хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ интернеты комментариты нымӕц фӕфылдӕр. Куыстуаты хъуыдымӕ гӕсгӕ сын сӕ фылдӕр фӕфыссынц фӕсарӕнты. Уыимӕ уӕрӕсейаг горӕтты къаддӕр нӕ кӕнынц иуӕй-иу цӕрджытӕ иннӕ адӕмыхӕттытӕн кӕй нӕ быхсынц, уый ӕвдисӕг цаутӕ. Арӕхӕй-арӕхдӕр фенӕн вӕййы Астӕуккаг Азийы ӕмӕ Кавказӕй рацӕуӕг адӕмы нӕ бӕстӕйы стыр горӕтты цӕрджытӕ дзырдӕппарӕн кӕй фӕкӕнынц ӕмӕ сӕ кӕй фефхӕрынц, ууыл дзурӕг ӕрмӕджытӕ. Куыд у уавӕр Ирыстоны та? Цас хорз ӕмбарынц кӕрӕдзийы алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ ӕмӕ кӕмӕй аразгӕ у нациты хӕлардзинад ма фесафыны хъуыддаг? Ӕппӕт уыдӕттыл йӕ рӕстӕгыл дзурӕм Цӕгат Ирыстоны национ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады хайады сӕргълӕууӕг Цӕллагты Артуримӕ ӕмӕ социологон наукӕты кандидат Чехтисты Русланимӕ. Ой, изӕр хорз. Изӕр уый хорз. Зӕгъут ма, уӕ хорзӕхӕй, Руслан, ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй райдайдзынӕн, национ ууӕлтӕм гӕсгӕ адӕймаджы ӕфхӕрын не хсӕнады кӕд фӕзынди? Куы ркӕсӕм историмӕ, уӕд ес уӕхӕн рӕстӕгутӕ, ӕма уидӕ Уӕрӕсей паддзахади дӕр адтӕй иннӕ паддзахӕдти дӕр уӕхӕн рӕстӕгутӕ ма иннӕ адӕмихӕттӕмӕ лӕгъуз ку кӕсиуонцӕ, уӕд. Ма уотӕ зӕгъдзинан, мӕнӕ нӕхе адӕм ка ӕй, Иристони адӕм, уони еу рӕстӕги уӕртӕ революций фӕсте Гурджий тухсун кӕнун ку байдӕдтонцӕ, сӕ адӕмихатти хабари туххӕй хеуӕд ардӕмӕ ледзӕг фӕцӕнцӕ, байгъуди кӕнтӕ, хеуӕд ма фӕззиндтӕнцӕ гъӕутӕ дӕр, Ногир, ма уӕхӕн хабӕрттӕ фӕууй алли паддзахади дӕр. Фӕууй уӕхӕнттӕ ма сӕ рахӕссунцӕ дуней бунатмӕ дӕр, мӕнӕ куд адтӕй Сомихи геноцид. Туркки, Туркки рӕстӕги. Ма уӕхӕнттӕ фӕууй, уӕхӕн хабӕрттӕ фӕууй, фал мӕнӕн нури рӕстӕги ку ркӕсӕн, уӕд паддзахадӕ хъӕбӕр ӕ цӕстӕ даруй ечи хабӕрттӕмӕ, ма нӕ уадзуй уӕхӕн хабӕрттӕ кӕнун нури рӕстӕги дӕр. Ку ркӕсӕн, уӕд еу къуар анзей разӕй ма адтӕй уӕхӕн хабӕрттӕ устур горӕтти, нур ба. минкъийӕй минкъийдӕр кӕнгӕ цӕунцӕ. Афтӕ дӕм кӕсы, ӕмӕ къаддӕр цӕуынц, уымӕн ӕмӕ мах цӕм равзӕрстам ацы темӕ, ома тынг арӕх сӕмбӕлын вӕййы интернетӕй ацы цаутыл, ӕмӕ нӕм афтӕ фӕкаст, цыма мыййаг ардӕм дӕр уыцы уылӕн куы рбахӕццӕ уа, ӕмӕ дзы нӕхи куыд бахъахъхъӕнӕм. Артур, куыд кӕсы дӕумӕ та, ӕцӕгӕйдӕр уыцы ӕууӕлтӕ къаддӕр сты фӕстаг азты нӕ бӕстӕйы? Ам фарстайӕн дыууӕ хайы ис. Фӕстаг рӕстӕг федералон институттӕ дӕр ӕмӕ регионалонтӕ дӕр фылдӕр цӕстӕнгас раздӕхтой интернетмӕ. Ӕмӕ йӕ бонӕй-бон сгарынц ӕмӕ дзы агурынц, знаггад цы рхӕсдзӕн ӕхсӕнадӕн ӕмӕ паддзахадӕн, ахӕм ӕрмӕгтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр сты. Фӕлӕ йӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ Уӕрӕсейы, бынтондӕр та нӕхи республикӕйы, мӕнӕ цы фарстатыл дзурӕм, уыдон сты тӕссаг. Уый афтӕ нӕу. Стӕй ма дзы иу хъуыддаг ис, ӕртӕккӕ дунейӕн йӕ фылдӕр хай Европӕйы райдай ма Амырыкӕй ма Англисӕй иуылдӕр нӕ ныхмӕ сты. Ӕмӕ дӕ разныхасы йӕ бафиппайдтай, фӕсарӕнтӕй бирӕ ӕрмӕг цӕуы, кӕцытӕ цӕмӕй махмӕ нӕ Уӕрӕсейы кӕрӕдзиимӕ хуыл кӕнӕм, кӕрӕдзийӕн зиан хӕссӕм ӕмӕ нӕ ардауынц. Уый дӕр фӕфылдӕр и. Фӕлӕ Геро мӕнӕ раджы Мӕскуыйы дӕр уыди хабар, сывӕллоны бафхӕрдтой. Уый размӕ дӕр ран дӕр ахӕм хабар рауади. Фӕлӕ статистикӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд мӕнӕ бынтон тӕссаг у, уый зӕгъӕн нӕй. Фӕлӕ сӕм цӕст дарын хъӕуы, хъус дарын сӕм хъӕуы, уый та бӕлвырд у. Ӕмӕ мах министрады дӕр, уӕлдайдӕр мӕ хайад, йе спецификӕ уыимӕ баст у, стӕй иннӕтӕ дӕр ӕрвылбон интернеты дӕр сгарынц ӕмӕ рабӕрӕг кӕнынц ахӕм ӕрмӕгтӕ, ӕмӕ сӕ фӕстӕ кӕнӕ прокуратурӕмӕ, кӕнӕ Роспотребнадзормӕ арвитӕм, ӕмӕ сын уыдон схос кӕнынц. Ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕдӕгай ресурстӕ хкӕнӕм мах руаджы дӕр, афтиддӕр мах министерствойы раджы. Уыцы ресурстӕ ардыгон сты, Вика? Фӕсарӕйнаг, фӕсарӕйнӕгтӕ. Ӕмӕ Уыцы хъуыддаджы ма ис иу цалдӕр фиппаинаджы. Сывӕллӕттӕ сты мӕнӕ приемниктӕ. Хистӕртӕ та, стӕй мӕнӕ телеуынад, уыдон та ретранслятортӕ сты. Мах ӕрмӕг дӕттӕм, уыдон та йӕ зыдгӕнгӕйӕ хӕрынц, хъусынц, ӕнкъарынц, сӕ буары, сӕ туджы, сӕ зонды цӕуы. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ цӕмӕй къаддӕр уой нӕ республикӕйы, стӕй Уӕрӕсейы, уый тыххӕй иумӕйаг кусын хъӕуы ӕхсӕнад дӕр, паддзахад дӕр, бынӕттон администрад дӕр, стӕй мӕнӕ сымах дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕм абон дӕр уый тыххӕй фӕдзырдта, цӕмӕй иумӕйагӕй аныхас кӕнӕм уыцы фарстатыл. Фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, ахӕм бынтон тӕссаг уавӕр не стӕм, уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ Къостайы загъдау, лӕппуйы рӕдиаг нӕ вӕййы ӕвзӕр, фыды фӕндиаг кӕм вӕййы фырт дӕр. Сывӕллӕттӕ хуылдӕр кӕнынц, кӕрӕдзи нӕмгӕ дӕр ракӕнынц. Фӕлӕ афтӕ куы рауайы ӕмӕ алы адӕмыхӕттыты куы вӕййынц, уӕд интернеты бахауынц, уӕд СМИ кӕй хонӕм, уыдоны амӕттаг дӕр фӕвӕййынц ӕмӕ сӕ скарз кӕнӕм. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, дыууӕ ирон лӕппуйы фӕхыл сты, уӕд ӕй зонгӕ дӕр ничи бакӕндзӕн. Дыууӕ кӕстӕр, ну, кӕм фӕткъийыл фӕхуыл сты, кӕм та чызгӕн йӕ пъартийыл чи ахӕсса, ууыл фӕхыл сты. Уӕдӕ уырысы дӕр афтӕ. Уырыссӕгтӕ кӕрӕдзимӕ исты знаггад кӕ кӕной, сводкӕй ацӕуы, йе мвыдӕй сводкӕй, фӕлӕ йын национ ахастдзинады фарстатӕм гӕсгӕ дзы зынгӕ дӕр нӕ ракӕны. Игор афтӕ загъта, ӕмӕ махмӕ уавӕр хорз у, уӕд мах та ныртӕккӕ фендзыстӕм, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ та куыд хъуыды кӕнынц. Ӕмӕ нӕ интернет-каналы мах сарӕзтам ӕрфарст, ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ахӕм фӕрстӕ радтам ирыстойнӕгты быхсондзинад иннӕ адӕмыхӕттытӕм. Мӕнӕ сӕм ныртӕккӕ кӕсӕм, цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстӕм, уый. Адӕмӕн сӕ 10% хъуыды кӕны ӕмӕ Ирыстоны мидӕг иу адӕмыхаттӕн дӕр нӕ быхсын, зӕгъгӕ, афтӕ хъуыды кӕны 10%. Адӕмы нацитӕм гӕсгӕ нӕ дих кӕнын ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр быхсын, афтӕ та хъуыды кӕны нӕ цӕрджытӕн сӕ 70%. Ер, зӕгъгӕ, нӕ быхсын хицӕн адӕмыхӕттытӕн, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ та равдыстой 2%. Артур ӕмӕ Руслан, ацы хъуыддаджы цӕуы цавӕрдӕр хъуыддаг кӕнӕ пункт дисы бафтыдта? Ӕппындӕр нӕ, мах социологон фарст дӕр фӕкӕнӕм адӕмы, мӕнӕ Русланитӕ там иумӕйагӕй кусӕм университетимӕ дӕр ӕмӕ тынг хӕстӕг сты, мах цы опростӕ фӕкӕнӕм йодонмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ гыццыл раздӕр цы загътон, йодонӕн как раз мӕнӕ адон сты се вдисӕнтӕ. Ам хъуыды кӕнын хъӕуы ӕмӕ зӕгъӕм, ӕппындӕр ын никӕмӕн быхсын, чи зоны, йӕ хӕдзарӕй рацыди мӕстджынӕй, кӕннод йӕ мызд йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, кӕннод йӕ картоф ын зулкъ бахордта ӕмӕ йӕ дӕр цахстой ӕмӕ афарстой, уый. Уыцы бон тынг мӕсты уыди, дзуапп куы лӕвӕрдта, уӕд. Ерманы хицӕн адӕмхӕттытӕн нӕ быхсын, уымӕн та ис бындуртӕ, кӕцытӕ нӕ историйы махӕн дӕр рохгонд не сты, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ та афӕдзмӕ, 10 азмӕ, 20 азмӕ нӕ ацӕуынц. Цалынмӕ адӕймаг цӕра, уӕдмӕ хъуыды кӕны, кӕмдӕр йӕ кӕстӕр фесӕфти, кӕмдӕр йӕ бинойнаг, кӕмдӕр йӕ фыд. Ӕмӕ уыдон дӕр ӕргом зӕгъын хъӕуы, цы сты, уыдон царды ис. Ироддӕр интернетмӕ раздӕхӕн нӕ царды уый дзӕвгар бынат ахсы. Ӕмӕ уым сӕ комментаритӕ чи ныууадзы, ӕппӕрццӕг, уыдонӕн сӕ социалон статус цавӕр у, Руслан, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Мӕнӕ гъенур чи бавдистайтӕ опростӕ, уонӕй бацӕбӕл кодтон, уой туххӕн ӕма Артури хӕццӕ мах арӕх фӕууӕн уӕхӕн мероприятий, ма кӕмити сувӕллӕнттӕн, ӕригон адӕмӕн Мӕнхачи хабӕртти туххӕй фӕдздзорӕн, ма ку фӕккӕнӕн соцопростӕ, уӕд си 5 процентӕй фулдӕр нӕ фӕууй. Уый ма ӕппындӕр никӕй уарзын, зӕгъгӕ, Нур ба си 10 проценти ес, ма емӕ фӕддес кодта, ма мӕммӕ гӕсгӕ ечи проценттӕ фӕффулдӕр ӕнцӕ уой туххӕй ӕма нӕ республикӕмӕ цӕун райдтонцӕ берӕ ӕцӕгӕлон адӕмтӕ. Уой туххӕн ӕма туризм развиваться кӕнуй, беретӕ се рбацӕунцӕ, сӕхе нӕ зонунцӕ ами куд даргӕй, ма лӕгъуз цӕстӕй цӕмӕ нӕ кӕсунцӕ, уонӕмӕ дӕр. Фал мӕн хачи 10 процентемӕн сӕ зӕрдӕмӕ ӕвӕджи нӕ цӕунцӕ. Сӕхе куд дарунцӕ, сӕ культурӕ. Ма уой ӕвӕджи уруссагау ӕй зӕгъдзӕн, транслировать кӕнунцӕ ӕгасӕй дӕр ечи адӕмихаттӕмӕ. Фал ма уотӕ ку зӕгъӕн, уӕд нури рӕстӕг ӕй зин рӕстӕг. Ма адӕмтӕ кӕрӕдземӕ лӕгъуз цӕстӕй кӕсунцӕ, иннӕ нӕхуӕдтӕ дӕр, фал мах республикӕ ба адтӕй алкӕддӕр уӕхӕн ма си берӕ адӕмихӕттӕ цардӕнцӕ уӕртӕ рагӕй. Мӕнӕ крепость ку скодтонцӕ, уӕдӕй ардӕмӕ. Адтӕй си суомихӕгтӕ, адтӕй си гурджӕгтӕ, адтӕй си ирон адӕм, адтӕй си дзуттӕгтӕ, ма сӕмӕ некӕд неке дзурдта. Ма мах республикӕ уомӕй отличаться кӕнуй иннӕ регионтӕй кӕрӕдзебӕл хуӕст ке ӕной. Уой туххӕн ӕма уӕхуӕдтӕ дӕр ӕй фӕйнетӕ арӕх фӕууӕн, зианти дӕр фӕууӕн, ма нур рамӕлуй дзуттаг лӕг, ма си ирон ӕгъдау скӕнунцӕ. Иронау ӕрбацӕунцӕ, скӕнунцӕ. Иронау кӕй скӕнынц, уый ирӕттӕй хуыздӕр дӕр. О, берӕ хӕттити Иристони чи адӕм цӕруй, етӕ хуӕздӕр лӕдӕрунцӕ мах ӕгъдау. Ӕма мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ӕма мах адӕмтӕ ка нцӕ, мах этностӕ ами ка цӕруй, мӕнӕ Артури хӕццӕ мах арӕх фӕдздзорӕн ӕригон адӕмӕн дӕр, махмӕ цӕруй 106 аллихузи адӕмихатти. Махӕй, махӕй гъӕздугдӕр республикӕ некӕми ес иннӕ регионти астӕу. Ма уотӕ нӕ зӕгъджинӕ ма айдагъ министрадӕ кӕнуй ечи, мӕнӕ кӕрӕдзебӕл хуӕст ке нцӕ, уой. На, нӕхе культурӕ дӕр ӕй уотӕ кӕнуй, уотӕ ма кӕрӕдзебӕл сахуран нӕ рӕбун цӕрунцӕ алли адӕмтӕ. Нӕ рӕбун цӕруй уруссаг, ма имӕ фӕккӕсӕн, е дӕр нӕмӕ фӕккӕсуй, ма е дӕр хъӕбӕр хуарз ӕй, ечи культурный феномен махмӕ ке байзадӕй, ея. Ома уый нӕ зондахасты ныффидар Ирыстоны ӕмӕ хъуамӕ ӕнгомӕй цӕрӕм. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ иннӕ республикӕ, дӕхӕдӕг ӕй загътай, иннӕ республикӕтӕ афтӕ нӕу. Уыдон сты нӕ мӕсыджы арф бындур дуртӕ ӕвӕрд чи уыдысты, уыдон. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн баст у мӕнӕ нӕ зондахастыл, рагон зондахастыл. Ӕмӕ паддзахы рӕстӕджы дӕр, йӕ фӕстӕ коммунистты рӕстӕг дӕр, йӕ фӕстӕ либералты фӕстӕ дӕр ӕмӕ хер дӕр Иосы бындур нӕ фӕцудыдта. Адӕмыхӕттытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, ӕмӕ сын тыхми ничи кӕны. Нӕдӕр не гъдауыл баст цӕуой, нӕдӕр мах куыдфӕнды афтӕ цӕрой. Сӕхимӕ сӕ зӕрдӕ куыд зӕгъы, афтӕ ам ӕрбындур кодтой ӕмӕ цӕрынц йе ронг. Ӕмӕ мах. Хъуамӕ йӕ уыцы бындур хъахъхъӕнӕм. Ам ахъуыды кӕнын хъӕуы афтӕ, мӕнӕ нӕ сыхӕгты кой дӕр кӕнӕм, Цӕгат Кавказы мӕнӕ цӕхх кӕрдзын чи нӕ радта, ахӕм адӕмхатт иу дӕр нӕй. Кӕмӕфӕнды дӕр дзы бауазӕг кӕн, ӕмӕ дӕ сбуц кӕндзысты, раст ма дӕ тыхсын дӕр скӕндзысты фырбуцӕй. Дагестаны иу рӕстӕг уыдтӕн мӕ хӕлармӕ отпусчы рӕстӕджы. Ӕмӕ мӕ афтӕ стыхсын кодта йӕ хӕлардзинадӕй, алы бон физонджытӕ йӕхимӕ, йе сыхӕгтӕм. Мӕ загътон, арӕби, иу гыццыл ма баулӕфӕн бауадз, физонӕг хӕрын мӕ бон нал у. Фӕлӕ зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕргом уый ӕндӕр хъуыддаг у. Мах ирон адӕм стӕм ӕргом адӕм. Ӕгӕр. Ӕгӕр, чи зоны. Фӕлӕ кӕд йе ронг хӕларӕй цӕрӕм 100 адӕмимӕ, ӕмӕ уымӕй фылдӕр, ӕмӕ уӕдӕ 14 дины хайады дӕр нӕм ис алыхуызон динтӕ, уӕд бынтон ӕгӕр дӕр нӕу, ӕвӕццӕгӕн. Не гъдауыл хъуамӕ фидар хӕцӕм, фӕлӕ гъдау дӕр адӕймаг куыд рӕзы ӕмӕ хъомыл кӕны ӕмӕ фӕлтӕрджын кӕны, гъдау дӕр афтӕ рӕзы иу ӕнусӕй иннӕ ӕнусмӕ. Райразмӕ кӕддӕр мӕнӕ ирон ӕгъдӕуттыл дӕр ацуӕтты ныхас кодтам, ме уӕддӕр загътон, не гъдау уа, нӕ къӕбицы ӕгъдау уа, нӕ чындзӕхсӕвы ӕгъдау уа, уыдон иу, иу ран нӕ лӕууынц, рӕзгӕ кӕнынц ӕмӕ йӕ уромӕн нӕй. Бирӕ адӕмтӕ нӕ регионы ӕмӕ иуӕй-иутӕ махуӕттӕй дӕр фӕстӕмӕ аздӕхтысты ӕмӕ ныййарц сты цалдӕр ӕнусы фӕстӕмӕ цӕмӕн? Цы нӕм уыдис хорзӕй, уый хъуыды кӕнӕм, менимӕ хӕссӕм, фӕлӕ размӕ цӕуын хъӕуы. Ӕртӕккӕ адӕм уӕлӕмӕ арсы уже къӕбӕлтӕ къуырынц. Мӕ цоты цотӕн зӕхх снысан кӕнон. Мах та кӕдӕмдӕр фӕстӕмӕ кӕсӕм, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Ерма мӕм ацы бонты диссаг цы фӕкасти, сымах дӕр ӕй нӕ фехъусгӕ нӕ уыдаиккат, мӕнӕ фынддӕсӕм июны ӕрцыди, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ӕвзӕр хабар мӕхъӕлы сывӕллон фесӕфти, донӕй йӕ аласта, уый дӕр кӕйдӕр ирвӕзын кодта ӕмӕ афтӕмӕй. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн Кавказы республикӕты адӕм сыстадысты ӕмӕ сывӕллоны агурынмӕ ацыдысты. Мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм нӕ экранты астаздзыд Хизир Дирбичева ӕмӕ йӕ нӕ республикӕйӕ, Кӕсӕгӕй, Дагестанӕй, иу дзырдӕй дзы чи нӕ архайы, иу ахӕм нӕй. Ер сымахмӕ йӕ ацы нывтӕ кӕсгӕйӕ цавӕр хъуыдытӕ ӕрцыди, цӕуыл дзурӕг сты, ер мын ацы цау йӕхӕдӕг цӕуыл дзурӕг у ӕмӕ куыд ивы Амӕ гӕсгӕ адӕмы зондахат сымахмӕ гӕсгӕ? Фегъустан ечи ӕвирхъау хабар мах дӕр, ма мӕн ӕвдесетӕ видеоматериал, ма си мӕнӕ ӕрцӕуй, ӕй мӕ хӕццӕ косуй Цӕгат паддзахадон университетти Амурхан Кусов. Мӕнӕ е мӕнӕ хеуой ӕвдесетӕ, ма Амурхан арӕх фӕккӕнуй уӕхӕн ауӕхӕн мероприятитӕ, хабӕрттӕ зонетӕй Дагестани хъӕбӕр уарунтӕ ку фӕцӕй, уӕддӕр алиманти хӕццӕ ӕрӕмбурд кодтонцӕ етӕ дӕр адӕм, ӕригон адӕм, ма рандӕнцӕ ма уоми дӕр хабар фӕккастӕнцӕ. Ма уотӕ зӕгъджинӕн ма Цӕгат Кавкази адӕмтӕ алкӕддӕр кӕрӕдзебӕл хуӕст адтӕнцӕ ӕма ести хабар ку рцӕуидӕ, уӕд кӕрӕдземӕ фӕккӕсиуонцӕ. Айдагъ е мах адӕми хуарзджийнадӕ нӕй, уотӕ кӕнунцӕ алли региони дӕр. Фал Цӕгат Иристон ба хе уомӕй хуарз ӕнцӕ ӕма кӕрӕдзей уадзгӕ ке нӕ кӕнунцӕ ӕвирхъау хабӕртти, уобӕл. Мӕнӕ хабар дӕр зӕгъдзӕн, фал ма уотӕ зӕгъдзӕн, къуар анзей разӕй рацудтӕн Москвай машинӕбӕл, мах ӕхсӕвӕ мӕ машинӕ басастӕй фӕндагбӕл. Ма ӕрлӕудтӕн надбӕл, ма мӕ къохӕй уорӕдтон машинтӕ, ма цудӕй 15 регионтӕ, фал тӕрсгӕ кодтонцӕ машинӕбӕл, адтӕй ӕндӕр региони номертӕ ма ӕвӕдзи загътонцӕ хсӕвӕ цӕмӕ уорамуй. Ма уже загътон, нечебал ме уайуй, ӕрлӕудтӕн машини сбадтӕн, удта кӕсун ма ӕрлӕудтӕй 95-й регион, Цӕцӕни регион. Сӕхуӕдтӕ ӕрлӕудтӕнцӕ, раммӕхестӕй мӕм бафарста, цӕмӕй дӕмӕ фӕккӕсӕн. Ма загътон син гъӕуй ма бӕндӕн, цӕмӕй ма баласайтӕ ескумӕ ма цӕмӕн адтӕй. Удта бабӕй бадун машине ма бабӕй ӕрлӕудтӕй 06 регион. Михайло машинӕ, етӕ дӕр мӕ бафарстонцӕ, чи кӕнис, цӕмӕй дӕмӕ фӕккӕсӕн. Ма е дӕр ӕй дӕнцӕг мӕн хауӕхӕн хабӕрттӕн. Уой туххӕн ма Цӕгат Иристони адӕмтӕ кӕрӕдземӕ уӕддӕр кӕсунцӕ, кӕрӕдзебӕл ма хуӕстан. Мӕнӕй Артур, ӕвӕдзи зӕгъдзӕнӕй, Артур ка е. Ӕфсади ку адтӕй, уӕд чи адтӕй аллихузон Кавкази адӕмтӕ ма етӕ дӕр кӕрӕдзебӕл адтӕнцӕ ӕвӕджи хъӕбӕр хуӕст. Ӕма нӕмӕ ечи хуарзджийнадӕ ес нур дӕр ма кӕрӕдземӕ ке кӕсӕн, кӕрӕдземӕн нӕ бон фӕнхус кӕнун ке е ӕй хуарзджийнадӕ. Ӕма ис иу ахӕм фиппаинаг. Паддзахад дӕр, ӕхсӕнад дӕр, телеуынад дӕр тӕккӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ, зиуы хабӕрттӕ кӕрӕдзимӕ фӕкӕсыны, мӕгуырмӕ фӕкӕсын, рынчынмӕ фӕкӕсын рапарахат кодтой ӕмӕ сӕ зӕрдиагӕй адӕмы рӕгъмӕ хӕссынц. Ӕмӕ уый тынг хорз у, уымӕн ӕмӕ йӕ адӕймаг цы у, канд цы хӕры, уый нӕу. Цы кӕсы чиныг, уый у. Кӕимӕ ныхас кӕны, уый у. Йӕ уынд, йӕ конд, йӕ сӕрызонд, йӕ зӕрдӕйы уаг баст сты, цы ран цӕры, цы адӕмимӕ архайы ӕмӕ цы кӕсы ӕмӕ цы нуазы уыимӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иумӕйагӕй автор тӕккӕ ног фӕзминаг хъуыддӕгтӕ рапарахат сты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕм зивӕг нӕ кӕнынц, стӕй аннӕмӕй ӕртӕккӕ алкӕмӕ дӕр машинӕ ис, алкӕмӕ телефон дӕр ис, ӕмӕ тагъд рӕстӕг, цыбыр рӕстӕгмӕ бирӕ адӕм базонынц хабар, ӕмӕ се фсӕн бӕхтыл абадынц ӕмӕ ххуыс кӕнынмӕ фӕрӕвдз вӕййынц. Стӕй ма ӕртӕккӕ ис ахӕм уавӕрмӕ паддзахад ӕмӕ адӕм ӕрбангом сты, уымӕн мӕнӕн ис иу хъуыддаг кӕцы алыг кӕнӕм. Нӕ арӕнты хӕст цӕуы. Адӕм иумӕйагӕй уыцы хӕст цӕмӕй уӕлахизимӕ кӕрон ссара, ууыл архайынц. Бирӕ ӕндӕр адӕмтӕ ӕмӕ паддзахадтӕ нӕ ныхмӕ ссисты, мӕнӕ уый ӕнгом кӕны. Ӕмӕ уыдон дӕр фиппайын хъӕуы, ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ модӕ кӕй хонынц, ау, ӕвзӕр хъуыддагыл модӕ куы фӕзыны, уӕд хорз хъуыддагӕн модӕ цӕуылнӕ искӕнын? Ис. Ерманы туристты кой скодтам, уыдон дӕр алыхуызӕттӕ сты. Мах дӕр алыхуызон сты, нӕ уазджытӕ дӕр афтӕ. Фӕлӕ фылдӕр иууылдӕр сыгъдӕгзӕрдӕ цингӕнгӕ нӕм цӕуынц, мӕн нӕ хъуыддӕгтӕ куы фенынц, нӕ рӕсугъд горӕт Дзӕуджыхъӕу, нӕ хӕхтӕ, нӕ сыгъдӕг дӕттӕ, уӕд просто сӕ зӕрдӕ барайы. Ӕмӕ ацӕуынц мӕ ма нӕм ногтӕ ӕрбарвитынц. Ер Руслан, чи зоны, мӕ дӕ раздӕр ныхасы дӕр цыдӕр апп ис, уымӕн мӕ дзы фӕзыны. Фӕлӕ фылдӕр иууылдӕр сӕ дарӕс дӕр, сӕ ныхас дӕр уагыл сты. Фӕлӕ дзы разыны зылын адӕм дӕр. Фӕлӕ уыдон бынтон бирӕ не сты мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ махӕй аразгӕ у, ӕфхӕрын сӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ сын амонын хъӕуы. Амонгӕ кӕнай, уӕд адӕймагмӕ хуыздӕр хъӕсы. Мӕнӕ рӕсугъд ӕрдӕбон цы нывтӕ федтам, уыдон фенгӕйӕ мӕнӕн ӕхсызгон уыди. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ алы адӕмыхӕттытӕй цалдӕр адӕймаджы зондахаст аива ӕмӕ кӕрӕдзийы ныхмӕ лӕууын уый ӕвзӕр у, уый куы бамбарой, уӕддӕр уымӕн йӕ пайда стыр у. Ныртӕккӕ гыццыл ӕндӕр ӕрмӕгмӕ ахиздзыстӕм, ӕрмӕгмӕ, зӕгъгӕ, цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ цӕй тыххӕй уыдзӕн. Национ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Ирыстоны регистрацигонд сты 7000 фӕсарӕйнаг цӕрӕджы. Уыдонӕй 1500 сты студенттӕ. Ӕрмӕст Таджикистанӕй нӕм цӕры 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Куыд сты ирыстойнӕгтӕн сӕ ахастдзинӕдтӕ иннӕ бӕстӕты цӕрджытимӕ, уый раиртӕста не мкусӕг Гозойты Светланӕ ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Уазӕг Хуыцауы уазӕг ирон адӕммӕ ӕмбисондӕн баззад. Кӕддӕриддӕр нӕм уазӕгӕн аргъ кӕнын кадджын хъуыддаг уыд, ӕмӕ уый фӕнысан кӕнынц республикӕмӕ ӕрбацӕуджытӕ дӕр. Хӕларзӕрдӕ уӕвынӕн нымӕцтӕй абарӕн нӕй, фӕлӕ йӕ нкъарӕн ис ӕрвылбон, ахуыр ӕмӕ ӕмгуыстады, иумӕйаг архайды. Ацы ран ахуыр кӕны фӕсивӕд алы регионтӕй ӕмӕ бӕстӕтӕй. Алчидӕр сӕ архайы бынӕттон культурӕ ӕмӕ ӕхсӕнад хуыздӕр базоныныл. Сӕхи куыд ӕнкъарынц нӕ республикӕйы ӕмӕ сӕм цавӕр ахаст ис ирон адӕммӕ, уый ныртӕккӕ раиртасдзыстӕм. Ӕртӕ азы бӕрц дӕн Ирыстоны ӕмӕ адӕмы хӕлардзинады фӕрцы ам мӕхи хионы хуызӕн ӕнкъарын. Исты ххуысмӕ куы бахъӕуы, уӕд мӕм ӕдзух фӕкӕсынц. Этельвинӕйӕн Ирыстоны бирӕ ӕмбӕлттӕ ис, тынг уарзы ирон хӕринӕгтӕ, уӕлдайдӕр та чъиритӕ. Есть люди, которые Фылдӕр хатт мӕм ам хорз цӕстӕй ракӕсынц. Ӕз ма уыдтӕн Сочийы. Мӕ мӕ бон зӕгъын у Ирыстоны адӕм хӕларзӕрдӕ тынгдӕр кӕй сты, уый. Конгойы дӕр нӕ культурӕйы ис бинонты ӕгъдӕуттӕ. Мӕ царды фӕткӕн аргъ кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ мын ӕнцон у ирӕттимӕ иумӕйаг ныхас ссарын. Ӕмткӕй ирыстойнӕгтӕ хорз зӕрдӕ дарынц ӕндӕр адӕмыхӕттытӕм, фӕлӕ ӕнаив хъуыддаг иу ран дӕр нӕ вӕййы. Иу ӕнӕзӕрдӕмӕдзӕугӕ цау мыл ӕрцыд ам, фӕлӕ алы ран дӕр ис хорз ӕмӕ ӕвзӕр адӕм. Бирӕ кӕмдӕрты уыдтӕн, фӕлӕ ахуыр кӕнынӕн равзӕрстон Ирыстон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕрдз, Дзӕуджыхъӕу. Ӕмӕ сӕйрагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм. Бирӕ ӕмбӕлттӕ мын ис ирӕттӕй. Искуы уӕ республикӕ ӕнӕмӕнг фенын кӕндзынӕн мӕ бинонтӕн. Ирыстон бирӕнацион республикӕ у. Ам бирӕ азты дӕргъы фӕрсӕй-фӕрстӕм цӕрынц алы адӕмыхӕттытӕ. Ам фехъусӕн ис алыхуызон ӕвзӕгтӕ, бынат дзы ис алыхуызон культурӕтӕн. Ко мне относятся очень хорошо, я бы сказал. Ам мӕм тынг хорз цӕстӕй кӕсынц. Зӕгъдзынӕн, куыд ӕфсымӕртӕ, афтӕ. Мах стӕм ӕфсымӕрон адӕмтӕ, суанг ма не взӕгтӕ дӕр хауынц иу ӕвзаджы къордмӕ ӕмӕ дзы ис мин иухуызон дзырдӕй фылдӕр. Астӕуккаг Уӕрӕсейы гӕнӕн ис ӕмӕ зындзинӕдтыл сӕмбӕлай таджикаг адӕммӕ ахастдзинады тыххӕй, фӕлӕ Ирыстоны афтӕ нӕу. Сойот дыгурон диалект хуыздӕр ӕмбары, уымӕн ӕмӕ таджикаг ӕвзагмӕ хӕстӕгдӕр лӕууы. Ну, не замечал такого. Ирыстоны расизм нӕй. Ӕз мӕхиуыл ӕппӕрцӕг ахаст никуы бавзӕрстон. Ме мбӕлтты фылдӕр хай сты ирӕттӕ. Цӕрӕм тынг хӕларӕй. Цӕмӕй Ирыстоны цӕрӕг адӕмыхӕттытӕ кӕрӕдзийы хорз ӕмбарой, уымӕн бындур ӕвӕрд бирӕ ӕзты размӕ ӕрцыд ӕмӕ у республикӕйы сӕйраг миниуджытӕй иу. Арсен Худододов Ирыстоны 40 азӕй фылдӕр цӕры. Йӕ бинонтӕн нӕ республикӕ дыккаг фыдыбӕстӕ сси. Представителям других национальностей. Иунӕг хъаст дӕр мӕм никуы ӕрбахастой ме мзӕххонтӕ сӕ цӕрӕн уавӕрты тыххӕй. Ирыстоны иннӕ адӕмыхӕттытӕм цы зӕрдӕ дарынц, афтӕ, ӕндӕр никуы. Уый ӕрмӕст ӕз нӕ зӕгъдзынӕн. Ирыстоны адӕм зонынц сабыр ӕмӕ хӕларӕй цӕрын, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ иумӕйаг фидӕн аразын. Бирӕтӕн Ирыстоны сси ӕрмӕст цӕрӕнбынат нӕ, фӕлӕ адӕм кӕрӕдзийы кӕм ӕмбарынц, ахӕм иумӕйаг ӕмӕ уарзон хӕдзар. Гозойты Светлана, Дудайты Арсен, Зитойты Влада сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Кӕсут ма, ӕрдӕбоны бафарстон ӕмӕ кӕд фӕзындысты кӕрӕдзи ӕфхӕрыны фӕзындтӕ нӕ бӕстӕйы. Ӕмӕ мӕмӕ цӕмӕдӕр мӕ зӕрдӕ афтӕ дӕр дзуры, мӕ уыди, Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд ма адӕм кӕрӕдзи ныхмӕ куы систой, уӕд. Ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цалдӕр минуты размӕ хабархӕссӕг фӕрӕзты фӕзынди ахӕм хъусынгӕнинаг, ӕмӕ зӕгъынц, уӕрӕсейӕгтӕн сӕ 46% фӕнды, цӕмӕй фӕстӕмӕ фӕзына Советон Цӕдисы хуызӕн паддзахад ӕмӕ дзы цӕрой йӕхи бӕстӕй 46%. Уый у бӕстӕйы цӕрджытӕн йӕ ӕмбис афтӕ зӕгъӕн и. Фӕлӕ ууыл нӕ ӕрмӕджытӕ нӕма фесты. Ноджыдӕр ма нӕм иуыр фарсти, уым та нӕ уацхӕссӕг Гозойты Светлана ацыди ӕмӕ бафарста нӕ республикӕйы цӕрджыты иннӕ адӕмыхӕттытӕм цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсынц Ирыстоны. Цы раиртӕста, уымӕ та кӕсӕм дарддӕр. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Ирыстоны иннӕ адӕмыхӕттытӕм цавӕр зӕрдӕ дарынц нӕ адӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз зӕрдӕ. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ чидӕр кӕрӕдзимӕ фӕхыл сты. Ирыстоны алкӕй дӕр уарзынц ирӕттӕ, никӕй хъыгдарынц. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ тынг дзӕбӕх зӕрдӕ сӕм дарынц. Махмӕ алы адӕмы алы адӕймагӕн дӕр кад кӕнынц. Иннӕ адӕмимӕ хорз цӕрӕм. Тынг хорз зӕрдӕ дарынц. Ирон адӕм алкӕддӕр уыдысты тынг зӕрдӕхӕлар. Ӕмӕ иннӕ адӕмтӕм дӕр, мӕ сӕ кӕрӕдзимӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕндӕр ахӕм республикӕ никӕм и. Ирыстоны ӕндӕр адӕмимӕ цӕрынц хорз. Ирыстоны ӕндӕр адӕмыхӕттытӕм цавӕр зӕрдӕ дарынц? Дзӕбӕх. Ӕз дзӕбӕх. Адӕймаг адӕймаджы хуызӕн куы адӕм алчидӕр хорз зӕрдӕ дардзӕнис. Тынг дзӕбӕх зӕрдӕ дарынц. Кӕд сӕхи хорз дарынц, уӕд сӕм хъуамӕ цавӕр зӕрдӕйы хатт дарай? Хорз. Йӕхи дарын чи зоны, мӕ кӕй уӕрдон дӕу зарӕг куы кӕна, уӕд хорз. Ир ацы ӕрфарсты зӕрдыл бадаринаг тынгдӕр уыди фӕстаг ныхас. Нӕ сымах дӕр уый тыххӕй уӕ мидбылты худут. Уӕ фарст парахатдӕр уыди Ирыстоны. Ирыстоны бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры, ӕмӕ уый фарст се ппӕтмӕ дӕр хауы, канд ирӕттӕм нӕ. Афтӕ кӕй зӕгъын хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ лӕппутӕ куыд бафиппайдтой, лӕг лӕджы хуызӕн куы уа, адӕймаг адӕймаджы хуызӕн куы уа, уӕд ӕм хорз зӕрдӕ дарын хъӕуы. Ӕмӕ уый ахсджиаг хъуыддаг у. Ӕмӕ цас ахсджиаг у, мӕнӕ фӕстаг лӕппу куыд загъта, кӕй уӕрдоны бадай, уый зарӕг кӕ, зӕгъгӕ, уый цас ахсджиаг у ныртӕккӕйы заманы, цӕмӕй уыцы быцӕутӕ къаддӕр уой, уымӕн? Куы зӕгъӕм, уӕд мӕнӕ куд ӕй хонунцӕ, публичный пространстве уоми некӕми нӕн ечи хабӕрттӕ, фал ку ркӕсӕн интернетмӕ, удта си ес уӕхӕн хабӕрттӕ ма кӕрӕдзей дӕр хуӕрунцӕ. Кӕрӕдзей хуӕрунцӕ ирон адӕм дӕр, мӕнӕ, может, фегъустайтӕ уӕхӕн фӕззиндтӕй Кавказская община. Ма иннӕ бӕстити цӕрунцӕ ирон адӕми хӕттитӕ, ма сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, ами сӕхе куд дарунцӕ, мах адӕм дӕр, силгоймӕгтӕ, ма есунцӕ видеотӕ, ӕвӕрунцӕ сӕ уоми, ма хеуой туххӕй ба интернетти кӕрӕдзей хуӕрун байдӕдтонцӕ. Ирон адӕм дӕр, иннӕ адӕмтӕ дӕр. Уый дӕр у адӕмы хсӕн быцӕудзинад сӕвзӕрын кӕныны хъуыддаг. О, мамай уотӕ зӕгъджынӕн, фарӕ Нальчикке адтӕй совещание, ӕрцудӕй Бастрыкин. Гъема ӕрӕмбурд кодта ӕгас регионти ка косуй мӕнӕ националон хабӕртти, уони адӕмти. Гъема син загъта, гъе уӕхӕн хабӕрттӕ уодзӕнӕй тагъд рӕстӕги, уой туххӕн ӕма иннӕ бӕстити зӕгъӕн, сӕ спецслужбитӕ, етӕ косунцӕ хъӕбӕр Цӕгат Кавкази, айдагъ Иристони нӕ, фал Цӕгат Кавкази. Ма уӕ гъос даретӕ уомӕ. Ма ӕцӕгӕйдӕр хеч хабӕрттӕ цӕунцӕ, уой туххӕн ӕма ес берӕ уӕхӕн организацитӕ, кӕцитӕ косунцӕ интернети ечи хабармӕ, цӕмӕй кӕрӕдзебӕл цӕуонцӕ адӕмтӕ. Ма син кӕмидӕр теуайуй, фал мӕнмӕ гӕсгӕ Иристони цӕбӕл уӕхӕн дзӕбӕх нӕ уайуй ечи хабӕрттӕ кӕнунмӕ. Уотӕ син нӕ уайуй. Махӕн нӕ бон ахӕм хатдзӕг скӕнын у, ӕмӕ нӕ тых и нӕ иудзинады. Уый бӕлвырд афтӕ у, фӕлӕ фӕлмӕн бандӕттыл бадын нӕ хъӕуы. Архайын хъӕуы ӕрвылбон. Алы хъуыддагыл дӕр лӕг ӕрвылбон куы нӕ архайа, уӕд цыфӕнды фидар мӕсыг дӕр и фӕстӕ фӕцуддзӕн. Бузныг сымахӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, ма цы ахсджиаг фарстайыл кӕй аныхас кодтам, йӕ уый тыххӕй. Раст зӕгъгӕйӕ, адӕмы се ддаг бакастмӕ гӕсгӕ дих кӕныны хъуыддагмӕ тынг карзӕй кӕсын райдыдтой ӕппӕт бӕстӕты дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн ӕрӕджы интернеты цы цау апарахат, уый дӕр. Мексикӕйы йӕ куыстӕй систой фӕндзай фондзаздзыд нӕлгоймаджы азиаг чызджы йе ддаг бакастмӕ гӕсгӕ кӕй бафхӕрдта, уый тыххӕй. Хъуыддаг уыд дунеон чемпионаты футболӕй. Хуссар Кореяйы командӕ фӕуӕлахиз чехиаг футболисттыл. Чызг йе мзӕххонты уӕлахизыл куыд цин кодта ӕмӕ йын къарӕнтӕ телефонмӕ куыд иста, афтӕ йӕ камерӕ рацахста, фӕсте йӕ нӕлгоймаг цъындцӕстӕ, зӕгъгӕ, кӕй афӕзмыдта, уый. Видео уайтагъд интернет апарахат. Нӕлгоймаджы йӕ куыстӕй систой адӕмыхатты хсӕн ӕнӕбыхсондзинад тауыны тыххӕй. Ахӕм ӕфхӕрӕн мадзӕлттӕ алы ран ӕмӕ ӕппӕт адӕмыхатты ӕхсӕн куы кусиккой хорз, уӕд бынтон хорз уаид. Уыйадыл уал нӕ программӕйы ацы хайы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, нӕ дарддӕры ныхас баст уыдзӕн адӕмы ӕмӕ ахастытимӕ культурӕйы. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй культурон хъӕппӕристы президентон фонд хатдзӕгтӕ скодта гранттӕ рамбулыны дыккӕгӕм конкурсӕн. Нӕ бӕстӕйы 42 сфӕлдыстадон куыстӕй дзы Цӕгат Ирыстон рамбылдта аст проекты. Рӕстӕгыл ацы студийы гранты тыххӕй ныхас кодтам Годжысаты Изольдӕимӕ проект Фыдӕлты хӕдзарыл, проект Алания это моя земля-йы координатор Альбина Хантмагомедоваимӕ. Аизӕр та нын фембӕлд уыдзӕн нӕ республикӕйы театралон архайджыты цӕдисы минӕвӕрттимӕ. Сфӕлдыстадон къорд грант рамбылдта йӕ проект «Три столицы»-йы фӕрцы. Сӕ программӕмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕу, Цхинвал ӕмӕ Сухумы суыдзысты Михаил Булгаковы сфӕлдыстады мӕ ном чи баиу кӕндзӕн, уыцы бынӕттӕ. Проекты сбастой ацы аз Уӕрӕсейы театралон архайджыты цӕдисыл 150 азы кӕй хӕст кӕны, уыимӕ. Проектӕн абон уыд йӕ презентаци дӕр. Ӕмӕ махӕн фадат фӕци ууыл бӕлвырддӕр аныхас кӕнынӕн. Нӕ студимӕ та фӕхуыдтам Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдисы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Пагӕты Фатимӕйы ӕмӕ театр Скиты аивадон разамонӕг Теблойты Лейлӕйы. Ой, изӕр хорз. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх у. Чызджытӕ, абон уӕддӕр презентаци куыд ацыд, цымыдисагӕй дзы фенын цы уыди? Абон нӕм уыди презентаци. Бацӕттӕ йӕм кодтам бирӕ диссаджы хабӕрттӕ. Ӕмӕ йӕ ахъуыды кодтам, хуымӕтӕг презентаци нӕ нӕ фӕндыди кӕнын. Уый тыххӕй ма алы бон дӕр адӕм цыдӕр презентациты вӕййынц ӕмӕ куыд алкӕддӕр, афтӕ зӕгъын, йе уӕддӕр театралон архайджытӕ стӕм ӕмӕ хъуамӕ театры цӕстӕй ӕркӕсӕм нӕ презентацимӕ дӕр. Ӕмӕ дзы ӕрхъуыды кодтам театрализаци дӕр, ӕз мӕхӕдӕг райгом кодтон презентаци куыд артисткӕ. Булгаковы рӕстӕджы куыд цардысты, уыцы рӕстӕджы цыма артисткӕй рацыдтӕн ӕмӕ ӕркастӕн, ахъуыды кодтон, зӕгъын, ахӕм ном ын цӕмӕ радтой, три столицы, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕцы столицӕйы кой кӕнынц, Мӕскуыйы, Бетъырбухы ӕви Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Стӕй ма нӕм уыди алы рӕттӕй нӕм абоны ссыдысты, хуссарӕй дӕр нӕм уыди адӕм. Абхазӕй та нӕм сӕрвыстой видеоӕрмӕг ӕмӕ нын загътой, куыд вазыгджын у нӕ куыст, куыд ӕхсызгон сын у, ацы аз иумӕ кӕй бакусдзыстӕм, уый тыххӕй. Нӕ уый презентаци куыд ацыд, уый нӕ хабархӕссӕг службӕйы кусджытӕ равдисдзысты фӕстӕдӕр сӕ программӕйы. Ӕгӕр рӕджиау кӕй фӕци, уымӕ гӕсгӕ махӕн йӕ равдисын нӕ къухы нӕ бафтыди, фӕлӕ нӕ фӕндыдаид. Уӕвгӕ телевизормӕ кӕсдзӕн, уый сӕ бон суыдзӕн фӕстӕдӕр фенын. Мах сын ныртӕккӕ сцымыдис кодтам, мӕ сӕ сцыбӕл кодтам уыцы цаумӕ. Фӕлӕ зӕгъут-ма уӕ хорзӕхӕй, цавӕр культурон цаутӕн уыдзысты ӕвдисӕн фестивалы рӕстӕджы нӕ республикӕйы цӕрджытӕ бӕрӕг у уый? О, бӕрӕг у, фестивалы рӕстӕджы рауайдзӕн спектакльтӕ хъуамӕ равдисӕм. Мӕнӕ раздӕр куыд загътай, Булгаковы Булгаковмӕ гӕсгӕ цы вӕрд спектакльтӕ ӕрцӕудзысты, уыдон хъуамӕ равдисӕм махмӕ, ам, Дзӕуджыхъӕуы, стӕй Абхазы дӕр, Сухумы, стӕй Хуссар Ирыстоны дӕр, Цхинвалы. Ӕмӕ мах равзӕрстам, Булгаковӕн дӕр ацы аз у йӕ юбилейон аз, ӕмӕ ахъуыды кодтам, хорз уаид, зӕгъӕм, ам куы райдаиккам нӕ мадзал, уый тыххӕй. Уый тыххӕй ма Булгаков йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акодта ам Ирыстоны. Куыд фыссӕг афтӕ? Куыд фыссӕг афтӕ. Йӕ фыццаг пьесӕтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты мӕнӕ нӕхи уырыссаг театры. Ӕмӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ, йӕ фыццаг пьесӕтӕ, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, йе стыр дарддӕр, йе стыр диссаджы куыст райдыдта мӕнӕ нӕхи гыццыл Мурдзӕуджыхъӕуӕй. Ӕмӕ махмӕ мах ахъуыды кодтам ӕмӕ загътам, хорз уаид нӕ фестиваль Михаил Афанасьевичы номыл куы скӕниккам, уӕд. Стӕй ма ацы аз нӕ стыр театралон архайджыты цӕдисӕн у юбилейон аз. Ацы аз бирӕ мадзал уыдзӕн, бирӕ мадзалтӕ кӕндзыстӕм. Канд фестивальтӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕм дуне диссӕгтӕ уыдзӕн, чиныг дӕр ма рауадздзыстӕм, канд спектакльтӕ нӕ, алыхуызон инклюзион спектакльтӕ дӕр афтӕ. Ӕмӕ нӕм афӕдзы кӕронмӕ арӕх ма уӕм уыдзыстӕм уазӕгуаты, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй алы цауы тыххӕй дӕр сымахимӕ лӕмбынӕг аныхас кӕнӕм, уый тыххӕй ма ӕцӕгдӕр дзӕбӕх адӕмӕн диссаг куыд уа, цымыдис куыд уа, ууыл бацархайдзыстӕм. Афӕдзы кӕронмӕ бирӕ цыдӕртӕ равдисдзыстӕм. Ер науи фестиваль «Три столицы» цӕмӕ схуыдтат, уымӕй дӕ тӕккӕ фӕрсдзӕн, Фатимӕ, фӕлӕ уал мӕ фӕнды Лейлӕй дӕр афӕрсын, уымӕн мӕ ӕнкъард кӕнын райдыдта. Театр «Скит» хуымӕтӕджы нӕ фӕзынди фестивалы номхыгъды. Цавӕр пълӕнттӕ ис сымахӕн та уӕ фидӕны? Мах куыд куыстам, афтӕ куыстам, фӕлӕ Фатимӕ ӕрбацыди мӕнӕ сызмӕста. Зоны, нӕ? Зоны, змӕнтын дзӕбӕхӕрдӕм. Ӕмӕ грант ныффыста ӕмӕ иу дӕр фестивалы хабӕрттӕ цыдӕриддӕр сты, уыдон Фатимӕ хуыздӕр зоны. Мах ӕрмӕстдӕр ыл ӕууӕндӕм ӕмӕ цы дзуры, йӕ уый кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕмӕ дзы уый куыд архайдзӕни ӕмӕ дзы цас архайдзӕни театр Скидта? Мах ӕвӕрӕм спектакль, ӕвӕрӕг уыдзӕни режиссер Александр Мурити. Ӕмӕ уымӕн ма ууыл дӕр тынг ӕууӕндӕм, куыд режиссерыл, куыд адӕймагыл. Ахуыр дӕр дзӕбӕх кодта, стӕй хорз адӕймаг уыди, кӕм ахуыр кодта, уый дӕр, стӕй дзӕбӕх сахуыр и. Ӕмӕ цыдӕриддӕр спектакльтӕ ӕвӕрдта, уыдон нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Стӕй мах зӕрдӕмӕ нӕ, фӕлӕ зрительты зӕрдӕмӕ дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах ууыл ууӕндгӕйӕ нӕхи уый йӕ бар бакодтам. Мӕ уый дӕр фӕндыди Булгаковы спектакль ӕвӕрын, Булгаковы, как сказать? Пьесӕмӕ гӕсгӕ. Пьесӕмӕ гӕсгӕ, о. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы аз дӕр ма Булгаковы аз у. Мӕ ма Сашӕйы дӕр фӕндыди, мӕ уый тыххӕй мах дӕр сразы стӕм. Баиу стӕм, нӕ хъуыдытӕ иуылдӕр баиу сты. Стӕй ма нын ӕхсызгон у, Саша хуымӕтӕг лӕппу нӕу, фӕлӕ ныртӕккӕ рӕстӕджы хицауиуӕг кӕны Новгороды академион театры. Великий Новгород. Великий Новгороды. Ӕмӕ нын ӕхсызгон уыди, цӕмӕй йӕм ардӕм фӕдзурӕм, ам йемӕ бакусӕм, уый тыххӕй мӕ нӕхи лӕппу у. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ рагӕй йӕ фӕндыди сӕвӕрын спектакль «Собачье сердце» камерон театр Шкиты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ йӕ рӕстӕг ӕрцыди. Тынг цымыдисаг уыдзӕни. Стӕй йӕ фӕфӕнды бахатыр кӕн, стӕй йӕ фӕфӕнды цыфӕнды фсон дӕр ӕй куы фӕуа, цӕмӕй Ирыстонмӕ ӕрцӕуа. Мӕ йын мах дзӕбӕх ӕфсон ссардтам. Цы диссӕгтӕ хъусӕм ацы студийы, ӕвӕдза. Фатимӕ, уӕддӕр три столицы цӕмӕ? Дзӕуджыхъӕу, О, Дзӕуджыхъӕу, Цхинвалмӕ, Цхинвалмӕ, Сухум. Махӕн фадат арӕх вӕййы, зӕгъӕм, гастрольтӕ. Кӕрӕдзимӕ сӕм гастрольты ирон театр уыдзӕн Сухумы тагъд рӕстӕджы, стӕй сабиты театр дӕр иу арӕх вӕййы Сухумы. Сухумӕй дӕр иу нӕм ссӕуынц ардӕм, спектакльтӕ равдисынц. Хуссар Ирыстон та иу Ирыстон сты ӕмӕ кӕрӕдзи арӕх фенӕм. Фӕлӕ, зӕгъӕм, иу сценӕйыл куыд архайӕм, уӕддӕр уый ӕндӕрхуызон вӕййы. Иуырдыгӕй гастрольтӕ куы скӕнай, уӕд. Фӕлӕ иу сценӕйы куы архайай, стӕй ӕрыгон фӕсивӕд кӕрӕдзи куы зоной, раздӕр-иу артисттӕ кӕрӕдзи хорз зыдтой. Ӕмӕ-иу кӕрӕдзимӕ премьерӕтӕм дӕр ацыдысты. Мах фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ афтӕ ма зӕгъӕм, раздӕр-иу афтӕ уыди, зӕгъгӕ, фӕлӕ ныр дӕр афтӕ куыд уа. Ма цӕмӕй афтӕ уа, уый тыххӕй кӕрӕдзи хъуамӕ зоной ӕрыгон фӕсивӕд. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы мадзал уыцы фарстатӕ лыг кӕны. Стӕй ма нӕм уыдзӕн, мӕнӕ мастер-класстӕ кӕй фӕхонынц, уыдон дӕр ма ӕртӕ нӕхимӕ дӕр, Хуссар Ирыстон дӕр ӕмӕ Абхазы дӕр мастер-класстӕ равдисдзыстӕм. Уый фӕстӕ ма хъуамӕ аныхас кӕнӕм ныртӕккӕйы уавӕртыл, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, тымбыл стъол, зӕгъгӕ, круглый стол, зӕгъгӕ, уым дӕр аныхас кӕндзыстӕм, цы гӕнӕн ис. Ӕртӕккӕ фӕсивӕд дӕр, стӕй иннӕ адӕм дӕр фӕнды сӕ цыдӕр ног ивддзинӕдтӕ уынын театры дӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сабитимӕ, стӕй фӕсивӕдимӕ хъуамӕ йӕхи ныхас кӕнӕм. Дуг куыд амоны, уыцы ныхас хъуамӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уыдӕттыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм, зӕгъӕм, куыд кӕнӕм нӕхи национ спектакльтӕн, нӕхи национ пьесӕтӕн, куыд сӕвӕрын хъӕуы, ӕмӕ куыд хуыздӕр уаиккой, цӕмӕй нӕ цӕсгом дӕр ма фесафӕм, стӕй ма ӕрыгон фӕсивӕд дӕр куыд цӕуой театрмӕ, уый тыххӕй. Мӕ ма нӕм уыдзӕн выставкӕ, театралон нывгӕнджыты выставкӕ. Уый дӕр ма уыдзӕн цымыдис хабар, уый тыххӕй ма алы театры дӕр ис диссаджы нывгӕнджытӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ рагӕй не ркастыстӕм мах нывгӕнджытӕм дӕр. Ӕмӕ ма нӕм ахӕм выставкӕ дӕр уыдзӕн. Ерма, фӕстаг фарста режиссертӕ мын зӕгъынц, рӕстӕг фӕци, фӕлӕ уӕддӕр афӕрсон. Кӕддӕр зӕгъынц, Иосиф Сталин дни Турбиныхмӕ бакаст 15 хатты. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ирыстойнаг артисттӕ цавӕр спектакльтӕ фендзӕн, кӕд сын зӕгъӕн уӕд, цӕмӕй йӕхи цӕттӕ кӕна? Иу уал фехъуыстам «Собачье сердце». О, стӕй нырма уын сӕ нӕма рахатӕн. О, Хуссар Ирыстон дӕр цӕттӕ кӕнынц сӕхи, стӕй Абхаз дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ Дмитрий кӕй загътай, фыццаг спектакль ам федта Иосиф Виссарионович Сталин. Йӕ фыццаг спектакль уӕды рӕстӕджы. Стӕй ма бирӕ ивддзинӕдтӕ рцыди Михаил Афанасьевичы царды. Сталин уыцы рӕстӕджы ардӕм кӕй ӕрцыди ӕмӕ уыцы спектакль кӕй федта, уый тыххӕй. Цардивӕн цыдӕр цаутӕ. Цардивӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ма Сталин афтӕ загъта, ӕз дӕм кӕсын ӕмӕ, дам, Михаил Афанасьевич рацыди, мӕ, дам, ын тынг ӕмдзӕгъд кодтой иууылдӕр. Мӕ, дам, ӕм дзырдтой, цӕмӕй сценӕмӕ рахиза, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд загъта, театралон куыст, дам, диссаджы куыст у, мӕ, дам, уый дӕр хъуамӕ мах, мах куыд фӕнды, афтӕ хъуамӕ уа. Ер нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ телевизормӕ кӕсдӕр сцыбӕл кӕндзыстӕм, цӕмӕй фестивалмӕ цӕуой, спектакльтӕм кӕсой, ӕнӕмӕнгӕй ма ӕмбӕлдзыстӕм уыцы хъуыддӕгты фӕдыл ам нӕ студийы. Бузныг сымахӕн, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Дунейы зындгонд футболист Пелейы футболкӕ равӕрдзысты Лондоны аукционы. Уыцы дзаума спортсменыл уыд 1950 азы дунеон чемпионаты Швецийы. Уӕд ӕвддӕсаздзыд Пеле уыд Бразилийы иугонд командӕйы онг. Хабархӕссӕг фӕрӕзты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ футболкӕйы райдайӕн аргъ уыдзӕн 6 милуан доллары. Аукцион сараздзысты 16 июлы. Ныридӕгӕн куыд зӕгъынц, афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ футболы историйы ацы дзаума суа ӕппӕтӕй зынаргъдӕр. Уымӕй размӕ Марадонайы футболкӕ уой 9 милуан ӕмӕ 3 000 долларӕй. Футболимӕ баст цаутыл хуымӕтӕджы нӕ райдыдтам дзурын, абон дунейы бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты футболы бон. Ӕмӕ йӕ зӕххы къорийы бӕрӕг кӕнын райдыдтой 2000 фыццӕгӕм азы. Уӕд иумӕйаг бадзырд бафыстой футболы ӕппӕтдунеон федераци ӕмӕ Иугонд Нациты Организациты сывӕллӕтты фонд. Йӕ нысан у спорты хуыз парахат кӕнын ӕмӕ фӕсивӕды ргом ӕнӕниз цардмӕ здахын. Кӕд футбол ӕппӕт бӕстӕты дӕр уарзынц ӕмӕ йӕ популяризаци кӕнынц, нӕ популяризаци кӕнын нӕ хъӕуы, уӕддӕр бӕрӕгбоны нысан уый мидӕг и, цӕмӕй бӕрнон адӕймӕгтӕ курдиатджын сывӕллӕттӕн ныххуыс кӕной ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕной алы хъуыддӕгтӕм. Цӕгат Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъӕбысхӕсты фӕстӕ футбол дыккаг бынат ахсы. Стырӕй чысылӕй у нӕ республикӕйы нӕлгоймӕгты уарзондӕр спорты хуыз. Уӕвгӕ, кӕцыдӕр сылгоймӕгты дӕр ӕй уарзынц. Сывӕллӕтты футболон клубтӕ нӕм и Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ алы районы дӕр. Уӕдӕ чысыл не сты кӕртыты командӕтӕ. Футбол йӕхимӕ цӕмӕн ӕлвасы ӕмӕ куыд ахады ирыстойнаг кӕстӕртыл, ууыл дзурӕм спортивон скъола «Юность» тренер Гъуызарты Солтан ӕмӕ ӕвзонг футболисттӕ Хъыбызты Артур ӕмӕ Чиаты Хетӕгимӕ. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Абон сывӕллӕтты футболы бон у ӕмӕ уый фӕдыл арфӕ кӕнын. Ӕнкъарут бӕрӕгбон у уый? О. Цы хуызы? Цин кӕнут? О. Солтан, куыд сбӕрӕг кодтат абон бӕрӕгбон? Ӕви нӕ фӕбӕрӕг кӕнут? Нӕ, нӕ фӕбӕрӕг кӕнӕм. Абон куыд вӕййы, афтӕ тренировкӕтӕ скӕнӕм, ӕндӕр ницы. Сымахӕн у хуыздӕр бӕрӕгбон у тренировкӕ мӕхиуыл бакусын. О, мӕ хуыздӕр ма цы хъуамӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Солтан, ды дӕхӕдӕг кӕм райдыдтай футболӕй хъазын, кӕцы ран? Хъазын райдыдтон Алагиры, фӕлӕ тренерӕй дӕр кусын райдыдтон Алагиры фыццаг. Фӕстӕ Мызуры, мӕ фӕстӕ уже Дзӕуджыхъӕумӕ рацыдтӕн. Уыциу фарста кӕнон, Мызуру йӕ тренер нӕ уыди футболӕй абон сӕм и? Уыди сӕм, фӕлӕ сӕм ер нал и. Нал и. Ногӕй та уыцы фарст у актуалон, кӕй фӕхонынц? Бирӕ дзӕбӕх сывӕллӕттӕ дзы ӕмӕ дзы тренер дӕр бӕргӕ хъӕуы. Мӕ уыцы сывӕллӕттӕ дӕр тӕригъӕд сты. Ер уый у нӕуый тӕккӕ футбол, сывӕллӕтты футбол куы кӕнӕм, уӕд рисагдӕр фарстатӕй иу нӕ, фӕлӕ уымӕ чысыл фӕстӕдӕр раздӕхдзыстӕм. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Солтан, иугӕр хъӕуы районы дӕр зоныс хабар куыд у, уый, ныртӕккӕ кусыс Дзӕуджыхъӕуы спортивон скъолайы. Цавӕр хицӕндзинад и, дзырдӕн зӕгъӕм, горӕты ӕмӕ районты футболон клубты хсӕн? Ну, кӕрӕдзиимӕ ӕз Алагиры нӕ куыстон, уӕддӕр Алагиры лӕппутимӕ фӕныхас кӕнын. Мӕ иу дзӕбӕх зонгӕ дзы тренерӕй кусы, уый дӕр мӕ карӕн у, гыццыл кӕстӕр мӕ дзӕбӕх кусы, мӕ фӕныхас кӕнӕм, ӕз ын феххуыс кӕнын, уый мын феххуыс кӕны, мӕ уӕддӕр нӕ Алагиры цы дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, уыдон уӕддӕр мӕ цӕст фӕдарын, мӕ фӕдзурын Дзӕуджыхъӕуы тренертӕн, уымӕ бакӕс, уымӕ бакӕс, уымӕ бакӕс. Ма афтӕ кӕрӕдзийӕн Зӕгъӕм, къуылымпыдзинӕдты кой та куы кӕнӕм, уӕд фылдӕр кӕм вӕййынц ӕви сӕ уӕлдай нӕй? Ну, сагӕй зӕгъгӕ, районты вӕййынц фылдӕр дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, уый тыххӕй ма уӕддӕр Дзӕуджыхъӕуы фылдӕр афтӕ бынат нал и, кӕм хъазой, фӕлӕ уӕддӕр районты фылдӕр бынат и. Кӕм рацӕуой, кӕм ахъазой, сывӕллӕттӕ хӕдзары къаддӕр фӕбадынц, ӕмӕ сӕ. Физикон цӕттӕдзинад Физикон цӕттӕдзинад уӕддӕр хуыздӕр бӕрӕг вӕййы. Ага, ома уый сӕ цӕттӕдзинад вӕййы хуыздӕр, уыдон хъаруджындӕр, тыхджындӕр сты. Фӕлӕ зындзинӕдтӕ та, зӕгъӕм, футболӕй архайынмӕ, футболӕй хъазынмӕ фылдӕр кӕм и? Дзӕуджыхъӕуы ӕви районты, ӕви дзы уӕлдай нӕй? Ну, уӕддӕр Дзӕуджыхъӕуы командӕтӕ уӕддӕр фылдӕр возможносттӕ сӕм и. Мӕ уый тыххӕй зындӕр ам вӕййут. Мах фӕхъазӕм соревнованиты, хуыздӕр соревнованиты, уый тыххӕй мӕнӕн фылдӕр адӕм и, ма иу, иу карӕн фылдӕр адӕм. Районы зын у сӕмбырд кӕнын, ӕмӕ иу командӕ дӕм уа, ӕмӕ иуылдӕр иу карӕн уой. Район уый тынг проблема у, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу уый тыххӕй хуыздӕр у. Мӕ районон сывӕллӕттӕ хуыздӕртӕ чи сты, уыдон бахауынц Дзӕуджыхъӕумӕ, Юностьмӕ, Барсмӕ, Спартакмӕ, Академимӕ бахауынц. Уӕддӕр хорз чи у, йӕ цӕстӕм куы рдарой Дзӕуджыхъӕуы тренертӕ, районы тренертӕ, уӕддӕр нӕ фесӕфдзӕни уыцы лӕппу. Дзӕбӕхӕн сӕ цӕст куы рдарой, уӕд. Ерманамысты Артур ӕмӕ Хетӕг, сымах кӕм райгуырдыстут, кӕм цӕрут? Дзӕуджыхъӕу. Ды Дзӕуджыхъӕуы? Дзӕуджыхъӕуы. Ды дӕр Дзӕуджыхъӕуы. Зӕгъут ма, хорзӕхӕй, хъуыды кӕнут уӕ фыццаг гол сымах? Нӕ, нӕ хъуыды кӕнын. Нӕ. Нӕ бакъуырдтат ӕви бакъуырдтат, фӕлӕ нал хъуыды кӕнут, уый тынг раджы уыди? Уый тынг раджы уыди. Раджы уыди. Ага. Ма цал азы архайут футболӕй? Ӕз фараст азы хъазын футболӕй. Кӕс-ма. Ӕз 10 азы. 10 азы. Цавӕр пълантӕ бӕттут уӕ царды футболимӕ? Дарддӕр хъазын футболӕй. Профессиональный уровень. Профессиональный уровне, уровня хъазын футболӕй. Иро куы бафӕрсиккой, футбол цӕй тыххӕй уарзут, уӕд цы дзуапп раттиккат? Ӕз уӕ фӕрсын. Хетӕг цы зӕгъдзынӕ? Ер цӕй тыххӕй уарзыс футбол, цӕмӕ йӕм цӕуыс? Ну, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди футбол. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ дзы фылдӕр цы цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Дӕ физикон цӕттӕдзинад кӕй фӕхуыздӕр и, лӕппутимӕ кӕй ныхас кӕныс, випуртийы фӕдыл разгъор-базгъор кӕнын кӕй хъӕуы, цы дзы цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ну, мӕ ме мбӕлттимӕ Аха, арӕхдӕр де мбӕлттимӕ кӕй сӕмбӕлыс, е уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ер мӕнӕ уӕ цуры уӕ тренер бадыны, фӕлӕ зӕгъӕм, ам куы нӕ уайд, уӕвгӕ куы айдоддӕр цы бындыр ницы хъыгдары. Хъазт куы райдайы, уӕд уӕ тренерӕн сымахӕн йӕ ныхӕстӕ цавӕр вӕййынц? Цы уын фӕзӕгъы мӕнӕ ахсджиаг хъазты размӕ? Ну, куыд хъӕуы хъазын, уый фӕзӕгъы. Разӕнгард та уӕ куыд фӕкӕны? Ферох сӕ, ӕвӕццӕгӕн, хабӕрттӕ сӕ се ппӕт ферох сты, фӕлӕ хорз кӕд афтӕ уӕд. Ныр уал уӕдӕ не ргом аздахӕм, Солтан, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕни. Футболӕй ӕппӕты риссагдӕр фарстатӕ цавӕр сты Уӕрӕсейы, канд Ирыстоны нӕ. Ныртӕккӕ режиссертӕ ракурдзыстӕм, мӕнӕн ӕй ӕвдисынц, ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, ӕппӕт Уӕрӕсейы риссагдӕр фарстатӕ сты тренертӕй цухдзинад, ӕвзӕр уавӕртӕ ӕмӕ лӕмӕгъ инфраструктурӕ, дарддӕр хъазт, ӕрмӕст фӕуӕлахиз уӕвыны охыл, кӕртыты футбол рохуатмӕ кӕныны уавӕр, стӕй ныййарджыты вӕндондзинад сӕ цоты фарсмӕ балӕууын. Солтан, ядонӕй дӕумӕ ахсджиагдӕр кӕцы кӕсы, мӕнӕ зӕгъӕм, Ирыстоны йӕ иуцӕгӕй дӕр риссаг фарста. Кӕд иууылдӕр уыд дӕ бон у иууылдӕр дӕр зӕгъын? Мӕнмӕ гӕсгӕ иууылдӕр. Мӕнӕ иууылдӕр. Нӕ ницы дзы айсдзынӕн. Ерма раст зӕгъгӕ, ӕз мӕ зӕрдӕ дардтон, мӕ ныййарджытӕ чи сты, уыдон уӕддӕр Ирыстоны фылдӕр хӕцынц сӕ цоты фарсмӕ, зӕгъдзысты, нӕ, нӕ, мӕн футболмӕ уадз ма архайа. Ирыстонты уыцы фарста тынг зын у. Ныййарджытӕ цалынмӕ бырынц Цалынмӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, тренертӕй зондджындӕр сты. Цалынмӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, алцыдӕр хорз зонынц, уӕдмӕ ницы нын рауайдзӕн. Алчидӕр хъуамӕ йӕ куыст кӕна. Арӕх вӕййы ахӕм цаутӕ? Вӕййы фенын, фӕлӕ Хуыцау хорз мӕнӕн нӕ вӕййы. Федтат раст зӕгъгӕйӕ, ацы пункт зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстонмӕ нӕ хаудзӕн, фӕлӕ кӕд афтӕ уӕд, цымыдисаг хъуыддаг у уый. Мӕнӕ ацы лӕппутӕ хорз мӕ сӕ ныййарджытӕ иууылдӕр Никуы мӕм ницы фӕдзурынц, никуы мӕнӕ. Искуы-иу хатт бадзурынц, искуыцӕй куы рацӕуӕм, рацыдыстут, рацыдыстӕм. Афтӕ искӕй нӕ рауагътон хъазынмӕ. Уӕддӕр вӕййы ӕмӕ фенын, фӕхъыр-хъыр кӕнынц ныййарджытӕ. Мӕ никӕй ницы сдзурынц. Мӕ сын уый тыххӕй бузныг. Ӕмбарынц сӕ лӕппутӕн кусын, никӕмӕй сӕ никӕй хуыздӕр ӕвзарын. Чи куыд кусы, афтӕ хъазы. Ир сӕ мидӕги дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕй командӕ тыхджын рауайа, уымӕн йӕ ахсджиагдӕр ӕууӕлӕй зӕгъӕм миниуӕг хъуыддаг цы у? Мӕз афтӕ иу никуы вӕййы. Алцыдӕр у ахсджиаг. Алцыдӕр, алцыдӕр. Нӕй дзы иу дзы нӕ равзардзынӕ. Нӕ вӕййы афтӕ. Ӕрдӕбонӕй загътам Солтан, ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ алкӕмдӕр и, зындзинӕдтӕ алкӕмдӕр и, Дзӕуджыхъӕу дӕр, районты дӕр, фӕлӕ сывӕллӕтты футболон командӕтӕ ӕмӕ къордтӕ ис алы районы дӕр, кӕмдӕрты ма фӕйнӕ цалдӕр дӕр. Ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ, куыд загътам, афтӕмӕ кӕм фӕзы уавӕрӕй, кӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй, кӕм дзаумӕттӕ ивӕн бынӕттӕй, кӕм спортивон кусӕнгӕрзтӕй. Стӕм клуб раппӕлдзӕн алцӕмӕй ӕххӕст у, зӕгъгӕ. Йемӕ нӕ уацхӕссӕг Бокоты Карина оператор Александр Левченкоимӕ араст джызӕйлаг ӕвзонг футболисттӕм цы дзы сбӕрӕг кодтой, уый уын ӕвдисӕм. Табуафси. Я был астӕу бака, Заур астӕу бака. Можно, можно, можно фӕстӕмӕ хъаз. Пагӕты Артурӕн йӕ бӕллиц у футболист суӕвын. Ном дӕр ыл йе рвад ӕмӕ футболист Пагӕты Артуры тыххӕй сӕвӕрдтой. Лӕппуйыл авд азы куы цыд, уӕд бацыд Джызӕлы футболон командӕйы хъазынмӕ ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ фылдӕр рӕстӕг уарзы спортивон фӕзы ӕрвитын. Ӕз рагӕй цӕуын футболмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр цӕуы. Мӕхи бафӕндыди футболӕй хъазынмӕ. Уӕвгӕ, кӕд Артуры зӕрдӕмӕ алцыдӕр цӕуы, уӕддӕр спортивон фӕзы уавӕртӕ бӕллиццаг не сты. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕ администрацийы кусджытимӕ архайынц фӕхуыздӕр кӕнын, кӕрдӕг ныккӕрдын, дуӕрттӕм базилын, дзаумӕттӕ ивӕн бынат саразын. Футболон тренер, дзӕнӕты бадинаг Бирӕгъты Игорь 20 азы размӕ Джызӕлы куыста. Бӕстыхаймӕ райдыдта цӕлхытӕ ласын ӕмӕ йӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрӕхгӕдта. Афтӕ фӕзынд, хъӕуы фӕсивӕд сӕхи республикон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕм кӕм цӕттӕ кӕной, ахӕм бынат. Фӕлӕ дзы абон дӕр ма лыггӕнинаг хъуыддӕгтӕ ис. Иу гыццыл нын зӕрдӕ байвӕрдтой, уӕлӕ гыццыл стадион кӕцы у, уым искусственный у. Кӕрдӕгимӕ дзы йӕ хур скалдимӕ нын афӕдзы размӕ загътой, фӕкӕсдзысты нын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕмӕ нӕ дзыхъхъытӕ бакӕной. Йӕ уӕлгауыз сыскъуыдимӕ дзы, йӕ хур скалдимӕ дзы сывӕллӕттӕ сӕ къӕхтӕ, сӕ фадыхъултӕ фӕзылын кӕнынц. Мӕ сын тынг фӕрисы уыцы хабар. Мӕ уымӕй лӕгъстӕ кодта, мӕ нын зӕрдӕ байвӕрдтой, мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Джызӕлы сӕргълӕууӕг Дойаты Таймураз куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕуы футболисттӕн баххуыс кӕныны фадат куыддӕриддӕр фӕвӕййы, афтӕ сӕм фӕкӕсынц. Фӕлӕ уый фаг нӕу. Тагъд рӕстӕджы хъӕуы хъуамӕ фӕзына спортивон галуан. Футболӕй уӕлдай ма дзы фадат уыдзӕн хъӕбысӕй хӕцынӕн, уӕззау атлетикӕ, бокс ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕй архайынӕн. Уӕдӕ ивдзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн ацы фӕзы дӕр. Ацы ран нырма ницы ис, фӕлӕ тагъд рӕстӕджы дзы хъавынц алыварс сыхгӕнын ӕмӕ скӕнын трибунӕтӕ, цӕмӕй дзы уа ӕцӕг футболон фӕзы хуыз. Ӕрӕджы Сӕрмӕты футболисттӕ ӕнтыстджынӕй бацархайдтой республикӕйы ерысты. Ныртӕккӕ Джызӕлы фӕсивӕд сӕхи цӕттӕ кӕнынц турниры дыккаг къӕпхӕнмӕ. Уый та ацӕудзӕн августы. Бокоты Карина, Александр Левченко, Зитойты Влада, сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгыл. Уыдон Джызӕлы хабӕрттӕ, федтам сын сӕ фӕзуат у зилинаг, стӕй ма сӕм цыдӕр къуылымпыты дӕр и, дзаумӕттӕ ивӕн бынат сӕм нӕй, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Солтан, куы раздӕхӕм юностьмӕ ӕмӕ куы рдзурӕм уавӕртыл, уӕд хӕрзцыбырӕй цы уӕ фӕндид аивын уӕ клубы? Именно аивын. Хуыздӕрырдӕм. Ма полетӕ нӕ хауынц уырдӕм, нӕ? Цӕуын нӕ хауынц ӕппӕт хабӕрттӕ дӕр? Уыцы хабӕрттӕ баивын. Сымахӕн дӕр уыцы хъуыддаг уым ис? Махӕн, ну, да, кӕдӕй махӕн ӕртӕ нын дзы ивинаг сты. Ӕртӕ цыппарӕй ӕртӕ ивинаг сты. Нӕ бӕззынц, мӕнӕ куыд у, афтӕ нӕ бӕззынц, никӕдӕм бӕззынц. Уже сӕ иуылдӕр федтой. Цы диссаг у, ӕвӕццӕгӕн ма нӕ уый аныхӕстӕ кодтам, нӕ алы районты Дзӕуджыхъӕуы футболон клубтимӕ дӕр иунӕг ахӕм бынат дӕр нӕй, цӕмӕй зӕгъой, алцӕмӕй дӕр стӕм ӕххӕст ӕмӕ цух ницӕмӕй ййафӕм. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ацы бон дӕр уымӕн пайда уыдзӕн, цӕмӕй бӕрнон адӕмы хъус ӕрдарын кӕнӕм сывӕллӕтты футболмӕ. Риссаг фарстатӕ дзы тынг бирӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон се ппӕтыл не рдзурдзыстӕм. Фӕлӕ иугӕр бӕрӕгбон у, уӕд мӕ сывӕллӕт фӕсивӕдимӕ ныхас кӕнын фӕнды. Артур, ды дӕ команд клубӕн йӕ капитан. Цавӕр вӕййынц дӕ хӕстӕ? Ӕнцон у капитан уӕвын? Зын у, зын куыст у. Куыст дӕр уымӕй, нӕ? Мӕ дзы цы зынӕй? Командӕмӕ хъӕуы кӕсын, цалынмӕ ничи ӕвзӕр ницы кӕна. Ма хъуамӕ ӕвзӕр цы кӕна? Ома ӕвзӕр тренировкӕтӕ кӕны, лӕмӕгъ, йӕхи лӕмӕгъӕй ӕвдисы, ӕмӕ йын ды бауайдзӕф кӕндзынӕ? Ӕмӕ йын куыд бауайдзӕф кӕндзынӕ? Ныхасӕй ӕви? Ныхасӕй. Ага. Зӕгъдзынӕн, кусгӕ кӕ. Ерхейтӕ фӕрсдзынӕн, фӕхъусут Артурмӕ? Ой, фӕхъусӕм. Ой, дзӕбӕх лӕппу. Ма эт Мӕ командӕмӕ тынг дзӕбӕх, как сказать, ну... Зӕгъай уырыссагау, уӕдӕ бамбардзыстӕм хуыздӕр. Хорошо разговаривает со своей командой, ага. со всеми. Находит общий, находит общий язык. О, бамбӕрстам дын бынтон уырыссагау нӕ дзурӕм, фӕлӕ иумӕйаг ӕвзаг ссары алкӕимӕ дӕр, уый у ахсджиагдӕр. Зӕгъут ма мын, уӕд уӕ хорзӕх, ӕвӕццӕгӕн, Солтан, дӕу афӕрсдзынӕн, нӕ программӕ йӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ма дӕу афӕрсдзӕн, цавӕр пълӕнттӕ ӕвӕрут уӕ размӕ, уе стырдӕр нысан цы у? Фыццаджыдӕр цӕмӕ мӕнӕ цы лӕппутӕ цӕуынц, цӕмӕ сӕ лӕгтӕ рауайа, Уый самый фыццаг. Дарддӕр та сӕ профессионалон футболисттӕ рауайы. Бузныг, стыр бузныг. Нӕ рӕстӕг духон бӕхау згъоры ӕмӕ иугӕр спортыл уыд нӕ ныхас, уӕд нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн равзӕрстам фӕзминаг дӕнцӕг. Цӕвиттоны Лагиры цалдӕр азы размӕ федералон проектмӕ гӕсгӕ сарӕзтой спортивон фӕлладуадзӕн бынат Солнечная долина, зӕгъгӕ. Спортмӕ ӕмхиц чи у ӕмӕ йӕ фӕллад суадзын кӕй бафӕнды, ахӕм адӕм дзы чысыл нӕ разыны. Се хсӕн бынӕттон цӕрӕг Гагкайты Саманта дӕр алы райсом ӕрыгон сылгоймаг уырдӕм тезгъо кӕнынмӕ ацӕуы ӕмӕ дзы фылдӕр хатт бырон баййафы. Чи зоны, ӕмӕ нӕ йӕ фылдӕр хай ахӕм ныв фенгӕйӕ бахъуыр-хъуыр кӕндзӕн, ай цавӕр чъизи у, администраци кӕдӕм кӕсы ӕмӕ йӕ цӕуылнӕ ӕфснайынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый дӕр раст у, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕн дзуапп администрациты фӕдӕттынц, фӕлӕ Саманта равзӕрста ӕндӕр фӕндаг. Йемӕ бахӕссы голджытӕ ӕмӕ бӕстыхай йӕхӕдӕг кӕнӕ йе мбалимӕ бафснайы. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъ, адӕймагӕн йӕхицӕй аразгӕ у сыгъдӕг ӕви чъизи ран тезгъо кӕнын ӕвзары уый. Цӕмӕнтӕ йӕ хъуыды кӕнынад ӕмӕ миддунейы бынат нӕй бырон ӕмӕ ӕнаивдзинадӕн. Мӕ уый у парахат кӕй кӕнын хъӕуы, ахӕм хъуыддаг. Фӕлӕ ма дзы иу пайдахӕссӕг хабар дӕр и. Ӕрыгон сылгоймагмӕ кӕсгӕйӕ афтӕ кӕндзысты йӕ кӕстӕрты дӕр. Уыдонмӕ кӕсгӕйӕ та салфамбылай адӕм. Хорздзинад тауыны хъуыддаг хатт райдайы чысыл фезмӕлд ӕнӕзынгӕ мийы, фӕлӕ кӕронбӕттӕны йӕ бон ӕрцӕуын вӕййы егъау ӕппӕтдзыллон ивдзинӕдтӕм. Хорзӕрдӕм рацарӕзтыты ӕвдисӕнтӕм архайджытӕ уыд сымах дӕр зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, амондджын ут мӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.